Hai, rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-na, nikemna na·simang video-ko nienga na·simang subscribe ka·na gita aro ganti rong dakgipako sikdepna gita gualpanabemo. Nikemna na·simang namnikgenchim ong·ode share-ba ka·bo. Nikemna nang·ni ripengrangna, nikemna iako anga mingsa dal·o na·simangna mingsako ra·baenga. Jean gari 800 Alto, Alto-de ong·jamo Maruti Suzuki. Uko na·simangna angni gita, angnide garide ong·jamo, indiba angni wanggipa dake nanggipa, wanggipani. Dakemna anga uko palkan agananigimin anga palatenga. Dakemna damde ong·jok bang·a bang·ja. Dakemna na·simang ra·na gita ong·ode, na·simang name tik ka·bo. Anga contact number-ko description-o on·atgen. Dakemna na·simang sabarangde uni damko ba maibarangko ma·sina sikgen. Una skang an·ching garini engine-rang ba seat-rangko nina gita man·gen. Garide running condition ong·a. Dakemna na·simang hai garini bimangko niangchengna. Garikode maiko agangen bia namaenga iade. Running-ba ong·aenga. Dakemna ua handle-rangba nibo. Namenga, dakemna tyre-ba namenga, gariba re·enga. Maming maiba dongja, nosto dongja. Na·simang ra·na sikgenchim ong·ode, na·simang re·bae ra·na gita aro contact ka·na gita man·gen. Dakemna number-de Assam number-san, deba jeba ong·chinamo, maming ong·ja, Assam number ong·oba, gari lekkaba donga. Dakemna update ka·na nangengaha, bilsisa ong·kuja. Dakemna na·simang name nibo seat-rang gimikan tip-top ong·a. Ino bostu gate dona asolde, maiba bostu chakjanigimin. Na·simang name nirangbo. Indiba seat cover on·tisa mikkangni asongchakgipani gana gita dakaha. Change ka·na gita man·aigen. Tyre-ba maming ong·kuja. Machine-ba maming ong·kuja namenga. Dakemna da·o na·simang garini bimangrangko nikaha. Garide ian bimangde yellow ong·amo. Dakemna uni damko na·simang ma·sina sikengenok anga chanchia. Dakemna na·simang sabarang ra·na ong·ode contact ka·bo. Dakemna aro bang·a bang·gija komna gita man·gen. Dakemna damde ian 70,000 on·enga. Bang·ede ong·jamo, 70,000 mangmang on·engjok. Dakemna gongsa ong·ode komiatna man·kugen. Dakemna ripengrang na·simang saobarang ra·na sike donggipa mande ong·ode, na·simang contact ka·bo, ianba ian aganenga. Dakemna running-sa, na·song jol sale ra·naba man·aigenmo. Jol sale ra·naba man·ainok. Dakemna na·simangna agana, indiba lekkade anga chanchia sijokna update ka·na gita man·aigenna, ru·utkujana mo, bilsisarangsan ong·kuengana. Uni gimin na·simang video-ko nion, na·simang subscribe ka·na gita gualnabe, aro like, share ka·na gita gualnabe. Dakemna na·simang saoba ra·nagipa sikgipa donga ong·ode, contact ka·bo, iakosan na·simangna aganata ba talatpaa. Uni gimin iakosan na·simangna video ra·bae, nisenggipa sakantikon mitela.